Evet arkadaşlar, şimdi keçemizi yapıştıracağız. Tamam, yeterli. Keçeyi getir. Ön tarafta. Yapıştır keçemizi. Şöyle keçemizi de yapıştırdık. Tamam. Çık bakayım oradan. Şöyle gördüğünüz gibi 2 milim 4 milim keçe de yapıştırdık. İzolasyonumuzu da yapıştırdık. Burası bitti. Haliflex'imizi açıp güzel bir detay temizliğini de yapacağız. Müşterimiz İstanbul'dan geldi. Onun detay temizliğini de yapalım. Haliflex'in. Ondan sonra sol taraf, burayı kapatıp sol tarafı açacağız.